Йолыш ечым, кидыш винтовкым. Кужмарий ял шотан илемыште элым аралышын кечыжым визымше ий почела спорт пайрем дене палемденыт. Тений эстафетышке еш дене ушненыт. Пӧръеҥ-влакын пайрем кечын еш эстафетым ача-влак тӱҥалыныт. Еш команда кум еҥ гыч шоген: ача, ава да йоча. Пел километр кужытан дистанцийыште вийым тергаш кумылан 5 еш ече ӱмбак шогалын. Ече горнышто классика да конькобой йӧн денат каяш лийын. Тений год семьи. И еш год семьилан пуртенна ме эстафетым семеным. Кушто участвованы ачаже, аваже и йоча. Но йочам пуртенна независимо от пола, или эрге, или ӱдыр. И тыште тоже не ограничились возраст дене. Вот, чылаже участвоват мемнан 5 еш. Мы визымше ий уже соревнованийыште участвую. Тений еш идалыклан кӧра мый еш дене толынам. Корно пеш кужу ыле, неле, но келшен. Шке примерна дене йочам ешыш шогалтенна. Тыгай выходной ешлан кӱлеш. Мам келшен. Молодец! Спорт пайремыш школышто тунемше йоча-влак кугурак ийготан да сулен налме канышыште улшо еҥ-влакат ушненыт. Еш эстафете деч посна личный зачетлан куржыныт. Келмаксола, Руясола, Лайсола, Люперсола — чылаже шым тӱрлӧ ял калыклан тиде кече спорт шӱлышан лийын. Личный забег без возрастной группышто тидым это каждый ийын тыгакак эртарена. И каждый дистанцийыште призер-влаклан медальым пуэна и грамотым пуэна. Раз 23 февраль тыште эртарена соревнованием по стрельбе из пневматической винтовки и гирам нӧлтымаште. Вот тыгайрак мемнан программа тиде соревнований. А программым организатор-влак кажне ийын чыла тӱрлӧ ийготлан келыштараш тыршат. Кумылан-влак пневматический винтовкым кидыш налыныт. Тергаш кум гана, зачетлан вич гана лӱяш кӱлын. Ойыртемалтше-влакым икымше, кокымшо да кумшо вер дене палемденыт. Вот и первый точно. Спорт пайремын кумшо ужашыже кирам нӧлтымаш. 60 килограмм нелытан кирам нӧлтымаште кузе пӧръеҥ, тугак ӱдырамаш-влакат вийым тергеныт. Сеҥыше-влак диплом да приз дене палемдалтыныт. Пӧлекым ямдылаш верысе спонсор-влак полшеныт. Молодец. Так, первое место. Сеҥыше-влаклан копилкыш ешартыш медаль гын, молыштлан шарнымашан пӧлек да сай кумыл. Тыгай спорт турнирыште, очыни, тӱҥжӧ сеҥымаш огыл, а пырля погынен, чон канен мутланен, жапым пайдалын эртараш, самырык тукымым таза илыш кучышлан кумылаҥдаш. А тидын шотышто пӱнчерыште тул отеш шолтымо шӱр да шудо чай эн сай пӱртӱс терапий. Чапле, чапле. Сайын организоватлыме пайрем, каныш кече, ече горно, пӱнчер да яндар юж. Тыглай каныш кечын ялысе калык шагалже годым ечыш шогалеш. Спорт вашлиймаш тидлан сай амалым ыштен. Спорт пайремын организаторжо-влак чыла участниклан да эн ондак спонсорлан тауштат. Верысе амалкалче, фермер, колхоз да администрацийын полшымыж дене пайдале спорт кече эртен. А кунам полыш да умылымаш уло, тыгай шкешотан таҥасымашым эртарашат кумыл да пайда уло.